我有一小狗。我有一小狗。I've got a little dog. 他们是我的亲戚。他们是我的亲戚。They're my relatives. 我今天早上牙膏鞋。我今天早上牙膏鞋。I'm taking a test this morning. 大有带领我们签过了电塔。大有带领我们签过了电塔。The guy led us on the tour of the lighthouse. 他的腿涂上了。他的腿涂上了。He injured leg.